Krak salni simi nairang kami English medium school no khlai jaka Khumphoi Academy School hatai kotor amchaini Khumphoi Academy School chengsawi rimani pandawo narwai okra angi manjaka edisini rungbedek ni EM Chittoranjan Deborma manjaka edisini rungbedek ni PU George Nirmal Deborma rungnok ni SMC ni chairman Sojol Deborma kosong Rang pusak kurai hasak amchani pori wui tongnai chirai khonai rokno rungni bwkhak tebo skangai telangnani naharmungo ketalwan sukmung naharmani edisi hafang hafungni chubai rang pusak kurai nukhuni chirai rok rungni shepsap manna tike hatai kotor amchayo teke sa Khumphoi Academy phioknani wan sukmung naharmani edisi hafang o naharmungno bwskango toni no krak salni simi nairang kami English medium school no khlaijaka Khumphoi Academy School hatai kotor amchani Khumphoi Academy School chengsawi rimani pandawo naroi okra angai manjaka edisni rungbedini EM Chittoranjan Deborma manjaka edisni rungbedini PO George Nirmal Deborma rungnokni SMC ni chairman Sojol Deborma no khoboi kubun ojamarok Tini oro school kaisa phiopon baina sini dofani jongjal komoroi thangya phia o school kaisa phiopani bisingti khlaiai o school phurungnai rok busuk kaham klai phurungmannai busuk bakhari we phurungmannai ar chini dofani chirai rokno oro je rungnai phurungnai surungnai hi phaine rokno surungnai hi phaine rokno busuk jeratui chung phurungai mannai busuk jeratui chini chirai rokno dofani samung tangnani bagoi borok khlaioi tisai mannai lekha pora rimani simi bai borok nya takupuru pukurok lekha rungmani simi bai borok nya lekha rungmani loge tamungna nangnai borok na nangnai bahai keleke borokung lekha rungmani loge bo chini dofani hamya chaya rokno bo sinai nangnai bahai klai dofani borokno buskang klangnai bahai klai dofani borokno okra chakrono borom khainai khoroksa chaya chuyano khairoknai kaisa bai kaisa chuba lainai chubanani chaituknani chubanani no samung tangnani dofani bisingo tongnani ya shikkito mani yagolobo educated mani yagolobo rungmani yagolobo sini yakung habai yarung suklai ma tongnai apruse borok hinjaknai sak simi rungoya koi kebono tabuk naisukliya kebono sak nangliya kebono kok salia saisung tongmani bai chini dofa chubajagya chini dofa haya ngekai chubajak lag aboni bagoi tini orone simi school ni bagai kok saya je school oro naireng kami o ashram school to orobo amotuinu kubang mang kok saimano tamu ungtong naireng kami ashram school o bahai klai chaya chui angtong bahai klai oro tamu ungtong jotoro khobor mano takhuro bukhuro tawan sukti dophawo जों दफानो तुइदुलाय तंगै दफाओ टीचर नै रंनो तुइदुलाय कामिओ चेयरमैन निनो तुइदुलाय कामिओ अग्र चाकारनो तुइदुलाय ओ तुइदुलाय बरक रक जदि तुइदुल जातनानै हाय खलाय नाहारै बरक बाय तंया हंगाय नाहार जागनाय खलाय तंया हंगाय दफाओ खाबाय मानि फायो Asalo nairang kami English medium school no Khumphoi Academy school khlaijaka nei saklaimani yagulo amsani lukurokni bisingo nukjaka khatung mungtei tongthongmung
Hatai Kotonismi Probini Koktum Chini Kharang.